elanikkonnal on pidevalt kasvav energiavajadus ning praeguse tempoga jätkates tuleb tõenäoliselt suur energiakriis. Samas, tulevik ei ole sünge, sellepärast et horisondil on uus energiaallikas, tuumasüntees. See sama protsess, mis hoiab päikest elus. Tuumasüntees on vastupidine protsess praegustes tuumajaamades aset leidvale tuumade lagunemisele. Kui tuumade lagunemisel lõheneb üks suurem aatom mitmeks väiksemaks, siis tuumasünteesi käigus vastupidiselt mitu väikest aatomit liituvad üheks suuremaks. Inimene on juba päikese maa peale toonud, sellepärast et tuumasünteesi reaktoreid on ka varem ehitatud. Aga mitte ükski neist ei ole andnud välja rohkem energiat, kui nad on sisse võtnud. Probleemi lahendamiseks on parasjagu käimas rahvusvaheline projekt, mille käigus ehitatakse Lõuna-Prantsusmaale uut tuumasünteesi reaktorit ITER. ITER on esimene omasuguste seas, mis hakkab välja andma rohkem energiat, kui reaktsiooni käivitamiseks on vaja. See on võimalik tänu sellele, et ITERi süda, selle reaktor, on 30 meetrit lai ja kõrge. Teisi sõnu, see on sama kõrge kui kaks Hruštšovkat üksteise otsas. ITER hakkab kütusena kasutama kahte vesiniku isotoopi, deuteeriumit ja triitiumi. Probleem on selles, et triitium on radioaktiivne ning kui see ladestub reaktori seina, siis see on ohtlik töölistele. Seetõttu on vaja reaktorit puhastada juba siis, kui selles suures potis on vaid 700 grammi triitiumit. Nüüd tule mängu mina. Ma töötan välja meetodit, kuidas mõõta, kui palju radioaktiivset graami on reaktori seinas. Selleks ma kasutan mehe rindkere suurust laserit, mille kiirele ei pea vastu mitte ükski materjal. Ma tulistan võimsa laserimpulsi vastu metallplaati, mis tõttu metall aurustub, muutub plasmaks ja hakkab kiirgama sellele iseäraliku valgust. Ma uurin seda valgust, täpsemalt selle spektrit, ja arvutan, mis oli selle metallplaadi ja selle sisse ladestunud aine elemendiline koostis ja kontsentratsioon. Täpsemalt muurin, millistel katsetingimustel see laserseire meetod annab kõige täpsema mõõtmistulemuse. Kokkuvõttes. Eesti on seotud ühe inimajaloo ambitsioonikama projektiga, milleks on tuumasünteesist energiakogumine. Mina olen vaid pisikene mutter suures masinavärgis, mis disainib tuumasünteesi elektrijaamu. Kuid minu töö tagab tulevastele töölistele turvalisema keskkonna. Tänan kuulamast! Thank you.